Hello friends, naithok di ani video no ang tabuk tamnana bagui paia. Hingke ang tabuk ano kaisa ang borok nahar phunuknai ang tabuk oro hatai thangnai hingke narok omo hanmaya omo nahar sinai ang to bisi chelamang stuio ang omo nah sinai narok naithok ni tabuk nahar phunukano. Selection, wow. Bahai mata mereka ani borok mamani. Hai nai kaisa tongko hai.